Ram mi car bi kɔn jiök nyuur ba ka mal mi go̱o̱r mal. Kä ba jiök ber ji̱n family ko you black family unity. Ci nar bi dak, no ma mɔni tɛlɛ luaŋ. Kɛ kɔn ni di car tɛ ma lat kɛ kɔn jiɛk ɔ. Ba do cɔl kɔn ni di car dial. Ca lɛl i̱ ŋa̱ni ŋa̱ni no cɔal kɛ kɔn ni di car ji̱n ram mi car ba ilɛl kä mi lɛl kɛ ji̱. Go̱r ɔ di̱t i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ti diaal lät kä raan. Gɔɔy no̱o̱ŋ raan. Jiɛk bɔ no̱o̱ŋ raan. Tëk bɔ no̱o̱ŋ raan. Kä lia̱a̱ bɔ no̱o̱ŋ raan. Easy, easy. Yeah, but I don't have it. Ask your sister. Yeah, but... So te diaal tini, family go̱o̱r kɛn mat. Kɛ ɣöö mat tini ca cɔl mat tini baŋ. Mat tini ɛ luäk. Cäŋ thilɛ mi luäk raan bi raan luäk kɛ ca̱r. Cäŋ thilɛ mi kämi jɛ. Cäŋ cärɛ kɛ jiäk ni wän, cärɛ jiäk kɛ ti wi̱i̱dɛ ni wän. Ci bi rem ni jɛ kɛ jiɛɛdɛ ni wän la deri di̱i̱t ni wi̱i̱dɛ ciɛ mɛl ni kɔn thɔl macdɛ no. Bi yɛny ni jɛ ko cɛ rɔ luakä ko bi mɔmɔ ni bi woc. Bari tɛɛl kɔn wi̱i̱ a thɔl ni jɛ la deri rep kɔn ni jɛ. Cäŋ ci raan guiy ci kɔn guiy deri raan tëëk riŋ ŋäthkä. Nyɔk wä kɔn rem ni jɛ nyɔk ko deri yɔŋ yɔŋ. Kɛ yɔw wee wä liŋ yɔŋ. Ɛ nyɔk. Thilɛ gua̱a̱p bɛ kam dɔn kɛ jɛ. Rep kɔn i̱ yɔ̱ŋdɛ. But go̱o̱r kɔn ɣöö didi ɛ kɔn ci support kɛ rik. Canɛ yɛny ni rik ɛ kɔn ti dɔm ni kɛ. Ti kɔn diaal tɛ kɛ ta̱a̱ cɛ nɛn kɛ media. Dɔp kɔn i̱ rik. I̱ kɔn i̱ thɔl i̱ jɛ mac, mac mi ca dɔp gua̱a̱ ca dɔp thi̱n. Ba nyɔk bi thɔl i̱ jɛ. I̱ sed ɣöö didi ba yɛny ni jɛ. Ɛ mac ni diaal ci mac ram kɛl. Kɛ ni te wi̱i̱ jek ɣöö yɔ. Kɔn diaal bi kɔn wi̱i̱ kɛ ɣöö kɛ ni te car. Kɛ this time tɛ ci raa ruac i̱ didi dora. No. Bɛ thilɛ kɔn gaat Gambɛl ni. Ci nɛ ruac i̱ ciɛ ŋak, i̱ ciɛ ŋak. Kä ci nɛ ruac i̱ ma ji̱n dhol ŋa̱nä i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu. No. Ruac ni ɣöö didi kɛ kɔn gaat wec kɛ kɔn gaat Gambɛl. Kä ruac ni ɣöö kɛ kɔn gaat dɛn. La gaat ram kɛl. Mi riɛk bi ni tuk. Kä mi mal bi ni no̱o̱ŋ. But tɛ mal bi ni no̱o̱ŋ di. Cäŋ mi yɛn ɛ wiee i̱di. Ni diaal ɛ näk na ko luäŋ ni kɛ juɔc ko kɔn gaatkun cakɛ dit. Ci ni ŋuɔt ɛ kuɛ̈ɛ̈. But lo̱k yɛn ɛ käm ni yɛn ɛ buɔ̱m ku yɛn ɛ deny bä rasu. Ma yɛn ɛ kɛ cuɔ̱nda. Bi gatku la gat i̱di. Kä ŋuɛt mi la wa ŋuɛt i̱ rɔm wec cuɔ̱ŋ. Ŋuɛt bɛ wec kul rɔm cuɔ̱ŋ i̱di. Kɛ wi̱c yɛn mi thot yɛn ni nɛy piny i̱ thiet ɣöö didi. Kap yɛn ni nhial kɛ ɣöö la̱t kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jiäk. Ku yɛn ni duac dual la yɛn la didi bi nɛy nyuɛn ci nɛy bi buɔ̱m kɛ ɣöö bi nɛy guɔ̱ɔ̱r kɛ gaŋ. Gaŋ yɛn ni la nɛy. Kä puɔ̱nykun rasu cia rɔ lɛ la ji̱ tiaar la yɛn. Mɔmɔ ba dee kulɛ riec di wec gua̱a̱r. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdu lɛ wiaa bikɛ kumɛ nakä na guɔmɔ bikɛ rut kulɛ wä luɔc nɛy ti kual näk nikɛ. Päl kɛ nɛy ti kulɛ nal näk. Mɔmɔ ɛ kumɛ ŋa̱ni. Mɔ cɛ dee kumɛ Gatluak Pɛŋuɛl i̱ dan mëë la ya jiök ɛ dee. Dee nam kɛ kui̱ ji̱. Ya bey ŋa̱r, bey ŋa̱r, bey pɛl, bey pɛl, bey wi̱i̱ di nyuɔn. I̱ yɔ bey ku ka̱m i̱ jiɛk kɛ dee kui̱ ji̱ ŋu. But ci nɔk kɛ dee pek ɣöö liŋ ni kɛ ti latdɛ kui̱ ji̱ ɣöö raan i̱ ŋa jäli kɛ ram kui̱ ji̱. Kä jɛn ɛ jiök raan i̱ wi̱i̱ni ci raan ku lar ɔ wakä ma kal tɛ wa kä gat ama ci kal dak, but raan kui̱ jɛ dee kal ca dak ɔ. Ɛ ma kal ca wä loc ɔ didi ci kal ta̱a̱. Cɛ ko̱ cuat ni jɛ. Car ni tëë kɔn tëë la lat kɛ mandɔɔni kɔn. Ɛ kɛn ti kɔn thi̱n tɛ ti kɛ kɛ luɔt. Wec gua̱a̱r bɛ la riet kɛl. Canɛ kɛ go̱r. Ɛ jɛn game ti kɔn thi̱n kɛ jɛn life ti kɔn thi̱n. Ti kɛ kɛ luɔt. Mɛ mëë la wä ni ëë wan iŋu ŋu no. Ba tɔtɔ ni go̱r kɛ ni wä didi ba gaat ŋiɛc ɛn ëë cäŋ ɛ mandɔŋ ni cäŋ ci thiec ɛn ëë ɛ kä mɛ ŋu luɔt ɛ ŋic la ya pɛlɛ bɛ wä didi wä duec dundu ɛ mɛth. La didi cɛ ku thuŋ la̱ri cɛ la̱ri bɛ ŋic ŋuan du ku go̱r ɛ la ji̱n cɛ ku la̱ri. Ku luɔt ɛ wä jek. Luɔt ni wä di, luɔt ni wä di. Thilɛ mɛ naŋ mandɔŋ thi̱n. But cɛ ku thuŋ la leth, cɛ lat ca̱r ni. Bɛth. But di yɔ bikɛ wä thiɛŋ la ji̱n. Mɛmɔ, ɛ mi cɔal i̱ ŋäc ŋuani, ɛ mi cɔal i̱ create. Cɛ ɛn kɔn ɛ ruɔ̱n nya bok. Walɛ ram kel, ram. Ya. Ci nɛ lɛ la wä didi. Kunɛ kɛ lɛl a kunɛ kɛ tharu ca lɛl kɛ baŋ nɔnɔ no. Kɛ human being ci cartoon ca nol lɛ baŋ no. Bi ji̱ riet kɛ bi kɔn ŋa̱c ɣöö di riet ɛmɛ lot no di. Ci bi pek ɣöö yes. Kɛ mi thilɛ no dee yes näk. Go̱r ɣöö di kɛn diaal bikɛ pa̱r ci bi wä yes baŋ kɛ problem. But yɔ mi ɛ yes la thuɔ̱k bi wä yes kɛ ɣöö ŋäc i̱ luɔtdɛ. But cu baŋ lat kä cu baŋ lɛl mɛ mɔ run. Ŋuɔ̱tdɛ 00 wee luny kä ji̱ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ti diaal lat kɛ kɛ luny kɛ ran. Ti Saralɛ kä Rasi ti Malisal. Kä kaman ti gir ba Rasi ti gir konɔn ji̱ ya sabku. Yɛ fatara Rasi nɔ kaman nim sɔwar lɛm. Kä in de zi konɛ za a bi kon ji̱ inagral. Za Gambela people manamen. Tukuroc manamen. Wulu Tukuroc Ambassa Ethiopia manamen. Ma gäth ya Senegal. Min gib yelem, wa yelem, Zimbulo brother, brother manamen, Igadal, Zimbulo Zarfal, e konji, matayaga labat, ko didi biro ale, ɛŋu, Zimbulo ko ci kɔn kɛ biro, Wulu nagar konji, kɛ biro nɔnji, mɛ wasano. Kɛ za konji inagral. E ci gir nɔ, e ci gir nɔ. Min di nɔ, kɛ te faralɛ. Ambassa Rasi nɔ. Yɛ Rasi nɔ, Ambassa. Yaŋ yandu, kul dual di kɛ yandu. Thɔl ɣöö di, thɔl cuɔ̱ndu. Yaŋ ni di ca dial, ci yaŋ a. But ci Kuoth ŋun ko duŋ Nuäri, but ba cam ni dial. Ca bi la di, i kɔn Nuäri, no, ɛ duŋ ni di car. But wi̱i̱ dual jɔɔc yandu. Ci ji̱n daadu mi ti kɛ ɣɔk. Di ɣɔk bi lony baŋ. Min na nyieny kɛ japɛ ci ɣöö di japɛ na ŋɔak bom. Jɛn la yuat kɛ dɔwä. Go̱r ɣöö bi cuɔ̱ndu thiec. Kɛ ɣöö ci bi li̱w kɛ buɔth kä rol rolu. Kä cɔl rɔɔc i̱ rolɛ. Bi rol kula rolu di. Kuru di na ila ji̱n. Duali ila ji̱n. Duali ɣöö di bi lat. Ɛn tɛ ram mi lat kɛ thuɔ̱k, kä tɛ ram mi jiök ɛ di̱t i̱ man nɛ thuuc jɛn ɛni. Kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ŋa, i̱ luaŋdu jɛn ɛ, i̱ ji̱n i̱ daadu buɔ̱mdu jɛn ɛ, i̱ ji̱n i̱ ji̱ ram ɛni. No. But puɔ̱nydu bi rɔ lat. Ci rɔ lat i̱ yɔ ba ŋa̱c yɔ di̱t ɛn jɛn ji̱n. Ba i̱ kam cuɔ̱ndu ca bä ŋa̱. But ci bi bini, no. Mɛ nɛ kɔn ɔ, ca kɔn kam kuän mi dak kä Gambɛl. Yaŋ cam kɔn ni cɔwkɛ wec gua̱a̱r ci kɔn cam ni ri̱ŋdɛ cɔw. Kɛ kɛn ku kɔn wël kuɛn ku kɔn lɔ ni wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö di̱t loc kɔn kɛ ɣöö bi rɔw moc kɛ thikiɛn go̱r ɣöö bi wi̱i̱ ran kip. Kɛ ɣöö di̱t ri̱ŋ mɔ bi wä cam la ji̱n. Ɛ jɛn ɛ kɔk kɔr kɛ ki̱ni rɔwni ki̱ni dɔŋni kä raan kɛ ɣöö luaŋ yɛ kɛ kok. Raan ca luäŋ kɛ kok kɛ kɔr kɛ ti dak kä wecɛ wecdan dee kɔn cuɔ̱ŋdan thiec dee kɔn jiök di̱t li̱wni kɛ buɔth go̱rni dir catda. Kɛ Gambɛl kä warda kɔn ji̱ Wulu kɛ Gambɛla. Yɛ Ethiopia warda kɔn ɔ mini ce benikɛ kä bek Ethiopia. Ci kɔn bi run buɔth la di̱t bi wi̱i̱ni kɔn baŋ ca kɔn näk a bɛr no. I̱di. Nakä kɔn ko thilɛ kɔn energy, thilɛ mi cam kɔn ɔ, thilɛ kɔn thi̱n fac. Bi kɔn ko tɛr di thilɛ bom. Bi kɔn ko tɛr kɛ buɔth ba kɔn joc ba kɔn näk. Thilɛ kɔn luaŋ. Go̱r ɔ bi ram ɔ cuɔ̱n thiec ɛ tɛ this time. Mi ca kuän mac bi kuän thiec ɛ tɛ bi na jo̱o̱ di̱t ŋuɔ̱n kuän mi dan. Mi ci gua̱a̱r dɔŋ thɔl kɛ lat ni ɛn puɔ̱nydɛ cä ben tɛ go̱o̱r kuändɛ ca bi cam baŋ kɛ ciec ji̱ lar. Kɛ kɔn puɔ̱ny kɔ go̱o̱r ni kuän bi ni wak cu do rɛl kɔ. Ɛŋu ca lɛl jiäk nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ci Kuoth cak la kɛl. Ci tha̱a̱ŋ nath dee ŋuäkiɛn dee kɛ te lɛt lɛt la di̱t nuɛt tha̱a̱ŋ nath kɛ dhok tha̱a̱ŋ nath. Min ciɛ nɔ. Cɛ lɛt kä mi ciɛ jɛn ba tharu ba pa̱r agɔa kɛ ɣöö di̱t jekɛ kɛ di kä mi lɛl kɛ ni kɛ kɛ lep nɛth cua kɛm ni gaat di thot jɛn kɛ kar cal ni i̱ kɛ cuer kä kɛ dɔni kɛ lat kumɛ kuäl kɛ tɛth kɛn tec kɛ yio̱w gan ni la di̱t kɛ cuer pa̱nykiɛn. Kɛ cuer mi jäl kɛ thi̱i̱t ŋuɔ̱n cuer mi jäl kɛ wi̱i̱thi. Kɛ cuer mi jäl kɛ thi̱i̱t ɛ cuer mi jiɛk. Kɛ dee ji̱ bath kä dee ji̱ gɛt kä di gui̱ny ni official kä ci official ɛ cuer. Cua gui̱ny ni cuer gat ni la di jäl kɛ bathaloni ti ca rɛt ni no ci kɛn cuer. Ci kɛn cuer kɛ cuer di go̱r kuan but cuer kɛ official ji̱ puɔl tekni ɛ kɛ la cuer kɛ di kɛ ni di kual yiey na thi däk rol. Kɛ pek raan wä di̱t bi raan muam kɔk raan rol. Ɛ tɛ this time ca politic go̱r bi na ruac kɛ fɛk politic luɔc jɛ ji̱kɛ. Imeliso. You come where, you come where, you go back. By family, you come together like no politic. Ci na rɔ bi cam kɛ piny, ca lo̱k lo̱w. Ley wala lɛt, Mayan Bär Ciaŋ, cɛ na dee leny. Wu lɛt kɔn leny kɛ car di. Ŋi̱cɛ future, kä kɔn lan ŋu, kä kɔn human being ni. Dee lɛt kɔn wu leny kɛ future kɛ luɔn ŋu. Ɛ kɔr ci yɔŋ, kɛ kɔn diaal ci kɔn traumatize. Kɛ kɔn yɔŋ. Kɔn diaal ci kɔn violent, but lɛn na relate, but go road respect. Black, you need food. Where is the food? Kɛ black, you need like you come together like one heart. You be strong like you do, like you do. Everybody now you fight go hungry, no food. But food is not no fight. No everybody like your friend you kill. But happy, no stress. Money is the power. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn yio̱w näk na rɔ kä mi ti yio̱w thi̱n. Thil ram näk ram bi ram lɔcdɛ tɛth yɔ̱ŋ walɛ ci yɔ̱ŋ do̱ny walɛ ci do̱ny. Thil ram bi jac kɛ ɣöö didi ro̱ŋ kuakä. Ci ram bi ca ro̱o̱ didi yɔw wee gɛt kɛ ɣöö didi dak nyiŋkɛ. Wec gua̱a̱r kɔn ci kuänh rɔ baŋ la lat kɔn ni nyiŋ gan kɛ ram mi di̱i̱t bɛ wä ruac la gat tɔt. Cɛ gua̱a̱. Ɛ kɔn ti run näk ɛ la run 11 duŋ kɔn car ji̱ diɛn. Ɛ mi di̱i̱t dee kɔn lat ɔ dee kɔn rol dee kɔn gɛr. Mɛ jɛn South Sudan dan kɔn ji̱ so ɛ duŋ black ni dial run ɛ jɛn Israel, black Israel. Is a black kingdom. Irun bi kɔn ni ca tha̱a̱ny kɛ mal kɔn kɛn diaal bikɛ ben. But kɔr ci dɛk ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ci kɔr bi lɔŋ kɛ mat kɛ go̱r kɔn kuän bi kɔr näk bi kɔr thuk. Ma ŋuak kɔn ni yɔ ba kɔ jɛŋ ni jɔ wec. Kä ci kɔr kɛ ni di ŋuan bi rɔ ŋap bɔ. Cɛ ma ŋap kärɔ but wä diri ɛ thɛl ŋuan ni kɛ la guiy ni wi̱ny muɔn cɛ jiɛk no. Wi̱ny muɔn yɛr ran. Thilɛ kuoth i̱ ben jiɛ dan mi bi wi̱ny muɔn bi yar no kɛ kɔn kärɔ yɛr ɔ. Kä gua̱n jiäkni ran. Cɛytan ni ram mi human being mi cok rɔw mi jäl ti kɛ ji̱. Ram mi gua̱n nyir mi lo̱k ɣöö didi bi mi gɔaa bi jek. Nhɔk ni ɣöö bi mi gɔaa jek. Car ni nhɔk ɛ pɛr. Ɛ kɔr ci dɛk kɛ kɔr ci wä leny ram ɛ leny ram ɛ mɔmɔ ni bi nar ɛ näk. Ya go̱r ɣöö didi canɛ min car. Ɛ kɔn ci car ɣöö didi ɛ ja̱ŋ lat kɔn ja̱ŋ kä ci kɔn ko̱r kap. Mɔmɔ ni mɛn i̱ jɛ pɛl ɛ diɛl mɔ. Mi ci jɛn go̱r ni ɣöö didi mɛn rɔ mat gua̱a̱ kɛl. Mi ɛ Kiir ba juɔc raar. Kä mi ɛ Riɛk Macar a kam buɔ̱mɔ ay kä mi ci jɛn ba juɔc raar. Bäth bi na nyuur. Kä mi ŋäc thuɔ̱k kɛ ɣöö didi ca kam ŋa luaŋ. Ya ram nyuun wec ba juɔc kɛ ɣöö didi duer ca tëëk ni diaal a tëëk ram kɛl. Ram yɛr wec ram kɛl cikɛ ni diaal. Go̱r ɣöö didi canɛ min car, canɛ loc kɔn, canɛ kɛ min pal piny, canɛ min ben gua̱a̱ kɛl, bi mal bɛ ben, bi Kuoth kɔn luäk. Ɛ kɔn ji̱ cɔl Kuoth baŋkɛ ciɛ ji̱ lar, jäl kɔn la det kui̱c kɔn gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn cuec. Mëë ɣöö ca kɔn jiök i̱ didi, i̱ dit gan Israel, ji̱th ëë jiɛn tɛ ram lɔ jäl lɔ cuac. Ɛ tɛ jäl kɛ kärɔ, cam kɛn bɛl walɛ wä ni walɛ waw. Ŋuakiɛn töl ɛ ley. Ya, thilɛ kɛ luäk, thilɛ ram cuac na. Jɛ ram kɛ ciɛ ji̱ lar, wi̱i̱ rɔ piɛm, kɛ gua̱a̱ ci rɔ piɛm thi̱n. Wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱du, tɛ ram bi luäk. Go̱r ɣöö didi canɛ min car kɛ ɣöö didi ɛŋu jiäk ɛ do̱rɛ. Ɛ thuɔ̱k family. Ram bi do̱r gɛr kɛ kɔn ni di car ɛ cuan wärɛ. Kɛ ɣöö da̱ŋ ka kam kɔn, buɔ̱m ya kam kɔn. Until this time, ca buɔ̱m Kuɔth cɛ ben kɛ ɣöö didi ɛ cuɔr. Ci dɛŋ ɛ jak. So bi dɛŋ ku ben kɛ jak kɛ ɣöö bɛ ko̱r ku bi tɛr. Ba go̱r ɣöö didi kap rɔ bum. Ina cuc kä bikɛ lɔ gɔw. Riaŋ ɛ duŋ Kuɔth kɛ ɣöö Kuoth ni diaal bä näk ram mi can kä näk ram mi riɛŋ riɛŋ. Kɛ ɣöö yiëë thilɛ kɛ ɣöö nɔnɔ ci Kuoth na dɛɛk. Kɛ ŋu la ka pɛlɛ mɛ yɔ̱ŋɔ kɛ cikɛ yɔ̱ŋ. Thɛ mi luɔk kɛn na ŋu ŋot kɛ tëk ɔ. Ba ro̱o̱ didi gɔw yiëë kä Kuoth. Cäŋ thilɛ mi luɔk kɛn na kɛ yiëë Kuɔth. Cakɛ bi jiök didi jian ɛ mi cia yɔ̱ŋ thɛ mi luɔk kɛn na. No. Kɛ yiëë Kuɔth. Wä Kuoth kɛ nɛn bi lɔcdɛ tɛth kɛ kɔɔkɛ kä kɛ gaatkɛ. Kɛ kɔn diaal kɛ kɔn ɣɔ̱k Kuɔth. Ɛ kɔr ci lɛt ɛ jiɛk. Ruacdä mi lath, bä ben kä yɛ gatdä, kɔn diaal, kɔn nɛy ti tuar Gambɛl walɛ nikɛ rol nan. Ya, music dan go̱o̱r ɣöö didi bi kɔn min discuss gɔaa. Wä kɔn man rɔ kä nɛ ɣöö didi, i̱ ŋu, i̱ dhɔl ci rɔ cuk, i̱ kueth na rɔ, i̱ gan tap tap, no. Cɛ rɔ bi lot. Thilɛ kɔn mɛc. Go̱r kɔn ɣöö jiɛc kɔr ɣöö zero, to high to 100 way pek cɛ luäŋ. But ɛŋu di la di kul lɛli jɛ cu pek ɔ di kuänh ji̱n baŋ. Kä kɔr ci moc kɛ tɛɛrɛ ti ŋuan ci jɛn music ci ɔ di ɛ bip music. You musician, you teacher. You teacher like you teach people like school. Music is school. Like you teacher. Ci ɔ di bi na bi kuänh ro no. Ko tuar pɛrɛ kɛ Kuoth, pɛrɛ kɛ, I mean, pɛrɛ kɛ kuäär. Ko te latdɛ kɛ ti gɛr na kɛ tɛn jek ɛ kɛn kur na lɛ gɛr kɛ. But mi wi̱i̱ jiɔŋ na bia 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 no tɛ ram di liŋ. But bi lat ram mi ci nhɔk cɛ nhɔk. But ɛ kɔn ti lɛ ni baŋ baŋ ni gatdɛ tɛn ro nhɔk. Ɛ nyɔk ca kɔn ba̱ny tuɔc. Gua̱ni kɔn cikɛ tha̱r. Ci kɛn kɔn ba̱ny guɔ̱r kɔn. Ɛn tɛy jɛn ɛn ci kɔn tha̱r. Go̱r yɛn ɛn tɛy bi guɔ̱r kɔn bikɛ tha̱r. Kä cɛ gɔaa canɛ min tar kɔ didi. Canɛ create ni good music ni la didi. Ti bi na no̱o̱ŋ te luac ti bi community bi change. Kä nyɔk ti bi na no̱o̱ŋ ɣöö didi bi na ru mat. But no te guap bä kɔn naŋ thi̱n. Muny rɔ tɛr kɛ raan kä run wa jek run cuat yiɛ kä dɔ̱ŋ thil i̱ buɔ̱m liak rɔ baŋ kɛ music kä may guac rɔ tɔ̱ thi̱n. Ba run wa i̱ bi nɛn run wi̱i̱ car kä thɛm mi jäl kɛ ji̱ wa i̱ moc bɔt run ŋa ba bɛl. Ɛ ji̱n i̱ wä kueth baŋ ni kä ci rɔ ŋɛth. Go̱r rɔ didi yɛn panykun mi go̱r rɔ didi bi raan kueth. Ya ŋɛth rɔɔdu mi tekɛ ji̱ kä cɛ generation bi gɛr ko nyiŋ ti jɔkä run bikɛ ben la panan ni cikɛ kɔn. But run wä kɔn kueth ni ro̱o̱dan bi nyiŋ run bikɛ lɛn nyɔk bikɛ kueth ni ro̱o̱diɛn thilɛ ciɛny. Ba go̱r rɔ canɛ la ni ɣöö didi ti gɔw. Kɛ ɣöö didi ti kɔn kä technology. Canɛ create ni ti gɔw bi nyiŋ run bikɛ wä ben bikɛ guɔ̱r wä gua̱a̱ gua̱a̱. Kä run bi kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö didi bi kɔn kɛ jiök wianɛ cua wänɛ kɛ ɣöö didi ti kɔn wi̱i̱ car kɛ ɣöö didi ɛ jɛn gua̱a̱ ti kɔn thi̱n ci kɔn ɛ nɛn jiɛkɛ gɔaa jiɛkɛ gɔaa bi gur luäk kɛ didi cu thi̱n cɛ gɔaa werinɛ. But run wä kɔn fucked up, run wä nyiŋ kɔn bi jiäkɛ yɛ kɔn fucked up, mëë nyiŋ bi fucked up. Cɛ mɛn kɔn a cɔl didi kɛ si lɛ jɛ ni kor, ko DJ Marom ni kɛn dial. Marom toni. But wä didi ku kɛn community ku kɛn a manage kɛ good word. Mat kɛn na. Ci wä dɛ kɛn na. Ba go̱r wä didi kɔn ru ci, kɔn ci kuoth kɛ attack. Ɛ nyɔk. Tar kɔn kɛ yio̱w bi thiloni kɔn ba imɔ yio̱w cieŋ. I̱ bi wä kɔk kɛ thurual. Ɛ kɛn ni yɔw bi wä them ni kɛ gua̱a̱ music kä. But go̱r wä didi kɛ yio̱w cu kɛ West Bank. Kɛ yio̱w bi thiloni wa i̱ thiec yɔw. Ɛ family bi lat di. But go̱r wä didi bi lat ɛ gua̱a̱. But bi ŋa̱c wä didi. Cɛ lɛt kä mama ci wä didi. I̱ bi thɔl wä didi bi rɔ moc kɛ bi thilon mi niɛw. Wi̱i̱ kueth ni na. No. Ŋuɛn wä didi cam ni kɛ mi ci rɔ bi kok bi thilon. Cukɛ nyɛk baŋ. Ci kɔn na bi gɛr kɛ ɣöö bi kɔn kueth ni na kɔn musician ni. Go̱r ɣöö didi bi kɔn a gɛr kɛ peace kɛ ɣöö bi kɔn a jiök bia gua̱a̱ kɛɛl kɛ ɣöö ti kɔn kɛ luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ leny kɔn puɔ̱ny kua̱r la didi kua̱r kual gum ni puɔ̱nykiɛn kɔn tuer leny kɔn kɛ dee kɔn ro̱l ruac ruac rasu. Mɛ Gambɛl dan täŋ mat kɔn ro̱l dan kɔn gat Gambɛl kɔn panani ruac kɔn Gambɛl dee kɔn juac rar kuäär dee kɔn jiök toŋ kɔl nya ji̱n politic ci ni go̱r wirar kɛ luɔ̱ŋ kɔn ruec. Kɔ mi thilɛ kɔn ŋi̱th ci kɔn dee tuar. But ɣöö ti kɔn ŋi̱th jɛn ku kɔn tuar kɛ yɛ ku kɔn a mani. Cua duɔlɛ la easy la didi biaru näk baŋ la näk jɛrɛ la katoni. Kɛ ram mɛ kɛ ram mɛ. Ɛ? Ɛ kɔn ci tam näk. Ɛ tɛ guani kɔn ci kɛ tam näk. But ɛ tɛ this time go̱r ɣöö didi. Ɛ kɔn ci tam näk. Canɛ wur. Cɛ mi ni kɔn wä luaak kɛ cäŋ dɔk. Kɔn dɛŋ wi̱i̱ a thiec kɛ wä didi luäŋ nɛy. But yɔw kɔn wä thiec yɔw didi luäŋ nɛy kɛ mat nɛy car ti gɔw.